Helo, Barry sy'n mato. Os taw dyma'r tro cyntaf i chi'n weld y sianel yma, croeso. Ac os ych chi'n dod nôl ar ôl gweld fideos eraill, croeso nôl. Ble ydw i heddi? Wel, wi yn yr As Fawr ym Morgannwg, yn Saesneg Monknash. A wi ar y ffordd lawr i'r draeth ar hyn o bryd. So wedi bod yma o'r blaen, felly dwi ddim yn hollol siŵr beth na i ffeindo, ond creigiau o'r Jurassic isaf sy'n yma. Felly mae'n gobeithio dod o hyd i rai ffosiliau. Gawn ni weld nes ymlaen. Dyma'r llwybr ar y ffordd lawr i'r traeth, a fel chi'n gweld, mae'n brydferth iawn yma yng Monknash. Bydd chi ddim yn gallu gweld wrth gwrs i bob miloedd o bryfed llwyd yma. A maen nhw'n bita fi'n fyw. Ein adfail lawr yma. Dwi'n gwybod beth o dda. Ond, mae'n ddiddorol. Falle, mae'n weld o hwnna ar y ffordd o lan. Ond dim nawr. Wi'n mynd lawr yna. Wi wedi cyrraedd y traff, ond y broblem nawr yw bod hi'n eitha wyntog yma. Felly dwi ddim yn siŵr os byddai'n gallu defnyddio'r ffilmiau yma. Gewn ni weld, gobeithio byddai'n gallu. Os nag yw'r sŵn yn rhy wael, mae defnyddio nhw beth bynnag. Ond dyma fi ar y traff, ydych chi'n gweld. Felly, beth ni'n gallu ffeindio. Ac yn syth bin, wy'n dechrau gweld beth fyswn i disgwyl gweld mewn creigiau o'r Jurassic isaf yma yn Cymru. Wrth gwrs, wy'n sôn am Chwilio. Dyma fe, Chwilio arquata. Cregyn deiglawr o'r Jurassic isaf. Yn gwmws fel Southern Downs, yn just lan yr arfordir o fan hyn. Dyma'r un fath o beth. Felly, wy'n siŵr na i ffeindio llwyth o rhain yma, ac efallai ambell am y nit. Gewn ni weld. Yn amlwg, mae cregyn deiglawr yma wrth gwrs, a dyma un sy'n gyfarwydd iawn i rywun sydd wedi bod ar yr arfordir yma yn Cymru. Hynny yw plagiostoma. Dyna ni. Mae'n ammonitau yma hefyd, a fel chi'n gweld, dyn nhw ddim i gyd yn fach. Mae newydd ddod o hyd i gwpl o plagiostomas eraill, hynny yw cregyn deiglawr yna. Maen nhw'n tyfu'n eitha fawr fan hyn, yn amlwg. Nhw ddim yn tyfu o gwbl nawr, wrth gwrs, ond o'n nhw yn ystod y Jurassic. Pan ydych chi'n dod i rywle fel hyn, mae'n hawdd weld fel mae'r traeth yn edrych a fel mae'r clogwyn yn edrych a meddwl, mae'n eitha saff, a wedyn trowch chi yma. Mae hyn i gyd tunellu o garreg wedi cwmpo o fanna. Felly dyw e ddim yn saff, mae rhaid i chi bob tro bod yn ofalus pan ydych chi'n dod i rywle fel hyn. Dyna pam, pan dwi'n ymweld ar rywle fel hyn, dwi bob tro yn gwisgo het galed. Falle bod fi'n edrych yn dwp i rai pobl sy'n ymweld yma, dim yn gwisgo dim byd fel hyn, ond beth sy'n well da fi edrych yn dwp na bod yn dwp a marw oherwydd bod rhywbeth yn cwmpo oddi ar y clogwyn ar y menu. Gall hwn achub eich bywyd chi, ond wrth gwrs, tasau popeth yn dod lawr fel yna, a bod chi o dano fe, bydd het galed yn neud dim byd. Ond mae'n well na dim, ond mae rhaid bod yn ofalus iawn o gwmpas clogwyni ansefydlog fy rhain sy'n yma, bob tro. Dyma beth newch chi weld dros y lle i gyd yma. Chwilio. Ac edrychwch, Chwilio. Does fawr o ddim arall yma ar hyn o bryd, mae rhaid i fi weid. Mae yna gwymp newydd fan hyn. Mae'n un arall yn fanna. Un arall lawr fanna. Mae gallu bod yn beryglus iawn fod ar waelod clogwyn, felly peidiwch. A beth sydd gyda ni fan hyn? Os wnaethoch chi ddyfalu Chwilio, llongyfarchiadau, ydych chi'n gywir.
ond mae rhain yn eitha da. Tas ni'n dechrau casglu ffosiliau, falle, os ni'n gweithio ar gael rhain mas o'r garreg yma, ond gan mod i wedi bod yn gwneud hyn am flynyddoedd, wedi gweld miloedd o'r pethau yma. Mae falle 10 enghraifft da gyda fi gytre, felly mynd i adael nhw yma i rywun arall i casglu nhw, os ydyn nhw eisiau. Wi wedi bod yn casglu ffosiliau ers dros 10 mlynedd erbyn hyn. Wedi gweld llawer o enghreifftiau o plagiostoma, ond rhaid i fi ddweud, dyma'r un mwyaf wi erioed wedi gweld. O fanna i fanna, tua troedfedd o hyd falle. Mae ni yn fawr. Wel, os na chi'n gweld dim byd arall, os chi'n dod yma, chi'n siŵr o ddod ar draws lot o rhain, lot o graeffia. Maen nhw ym mob man, felly ydych chi'n siŵr o gasglu rhywbeth. A dyna math arall o gragen ddeiglawr yn fanna hefyd. Ond ydych chi'n siŵr o ffeindo llawer iawn o graeffia. Wel, na fi wedi cwpla a meddu yn yr As Fawr. Y cwestiwn nawr yw, faswn ni'n argymell i chi ddod yma i gasglu ffosiliau? Wel, mae'n dibynnu. Gyda lot o bethau, enw. Ond, ie, mae'n dibynnu. Os ych chi'n newydd i gasglu ffosiliau, neu yn newydd i'r ardal yma, ydych chi ddim wedi gasglu ffosiliau ar arfordir Morgannwg o'r blaen, sy'n ni'n gweud, ie, pam lai, mae yna lot o ffosiliau yma, bod rhan fwy ohonyn nhw dim ond graeffia. Ond os ydych chi wedi bod i rywle fel Southern Downs, just 5 munud lan yr arfordir, a chasglu ffosiliau fyna, sy'n ni'n gweud bod ffosiliau, falle ddim ffosiliau gwell, ond ffosiliau sy'n rwyddach, dod o hyd iddyn nhw, rwyddach i cael nhw yn rhydd o'r matrix yn fyna. Felly, i rywun profiadol, sydd wedi bod i Southern Down neu Larnog neu rhywle fyna, mae yna leoedd gwell i fynd, a bod yn onest, ond i ddechreuwyr, dewch yma. Ond hyd yn oed, os ydych chi ddim eisiau casglu ffosiliau, mae jyst yn lle pert iawn, ac mae'n werth ddod, jyst i ymweld â'r lle a gweld y môr. Dyna ni. Felly dyna fi drosodd a meddu. Os ydych chi'n licio'r fideos yma, cofiwch dan ysgrifio a chlicio ar y gloch isod mwyn i chi beidio colli unrhyw fideos eraill yn dyfodol. A am y tro, o'r As Fawr, hwyl fawr i chi.